Nuntakna sungah khatna Pasian, nihna pilna, thumna ah ka deihna bang hiam cihleh khangnote i sepnop khat peuhpeuh pen hangsan taka sem dingin, tua i sepna sungah Pasian mangngilh lo ding, i neih pilna, mete, i sin pilna mangngilh lo ding. Hih teng thum pen kop ding a ci nuam hi ngei, khangnote. Pasian zong hi, pilna i zonna Pasian kisam hi. Pasian i zon kawm mah inah pilna kisam ahih manin Pasian zong taisan kei ni, pilna zong zong ni. Tua tegel i neih khit tak cianginah a kisam mahmah bang hiam cihleh i mailam hun ding i sepzia, i bawlzia, bang sem ding ka hiam? Manzaih sia ut mahmah inah nu le pa inah doctor a na taka sinsak, degree ngah dinga sinsak kei. A yang a tawpna ah amah manzaih mah ut veve. Mete. Tua sanginah na khangno hun lai mah inah bang ut na hiam? Na ut tangtak na sem in. Tua tawh na sep sawm inla, tua tawh mite tung tuan sawm inla, tua tawh mite nuntakna na en loh nadinginah, mite tung na tuan zawh nadinginah hanciam in, ci hong gen nuam ing. Mary le Martha te innah Jesu a hawh laitakinah Martha ahih leh a lunghimawh mahmah ahih tak ciangah aman pen Jesu a gilkial ding. Mete. Tua ahih tak ciangah Jesu nek ding anteng Jesu dong nai lo a bawlpah samsam e. Ahi hang Jesu deih pen tua hi lo. Jesu inah a kisam masa penpen ama thu a tel ding deih masa hi. Tua ahih maninah i sep ding i mai-ah bang sem ding ka hiam, bang bawl ding ka hiam, bang hiam ka ut, bang hiam ka sep nop. Tuni inah tua gen nuam ing. Tua ahih maninah i nuntakna sungah nupi papi, nungak tangval, naupangte i hi zonginah Pasian zong ding hi hang, pilna zong ni. I mai-ah i sep nop khat pen tangtakinah, hangsan takinah sem ni ci-inah tuni khangno hun thupatna tua teng tawh khup hi ning. I hun khempeuh a baninah paito ding hanga, tu-inah Sunday School Laisiangtho luat genna a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le.